Soner. Hop. Heqo, vano hop. Hop çik a? Çiğdem. Vaze ha. Ma ewro amayme Kela Alanya feth kerda. Ti ve Heq kena. Ma çi? Ma gureta xo dest. Ma çi? Ma cayê ma berz o, peynîya ma de ha. Kela Alanya asena. Ma kîra kerdi, kîra, kîra. Kîra nê ya, ma gureto xo dest ya. Nê, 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 nê gureto. Dê ma işte ya. Dê ma. Tabii. Kam dê ma? Dewletê dê ma. Dewletê dê ma. Zazayan Alanya dê ma. Ma ardîme tîya. Allahî teyvo. Hadi bername ya kerîme, ho rê mirdîya xo îta miletê xo de qesey bikerîme. Beno? Hadi ra kerîme. De haydi. Roza sima newîye, sima rê xêrê ve weşîye wazeme, ameyme Antalya, nafa kî Alanya derîme. De hadi ma şî. Hadi. Noka ame işte hefte ta, hefte ta tatil keno. Tatil keno. Ma moa to çiray rê tey nêardo? La ma. Yajnîya mi kuya? Ma. Çira uza de ca verda? Ma ci ora to qisey kerdin. Nîyade ha, nîyade vano ke mi yajnîye welat de ca verdo, eve xo ke amo fetelîno tatil keno. Ya, waştî di bade dîna roca benê ya, no tay hewa. Sezon abi. Ha, sezon abi. Sezon abi, waştî bena. Her rojê ez vacî jû waştîye degiş kena. Dînî ya? Kîrkê lüye esta? Esto. Apo Ramazan, kîrkê lüye esta? Ez vana esta da. İşte fam kerd senînî, doğu tarafı merdimê ci senînî. Rindaya ci fam ken, no ma ra hes kenê. Ka şima ra bol hes kenê, no? E, no hes kenê. Şima nîya tepişêne qe nêverdanê, nê? Nê, nêverdanê. Bira xêr ama. Xeyr mi ama. Se kenî, rehet î? Tu weş bî, Allah razı olsun. Ti se kenî, rehet î? Allah to ra razî. Vengê to nêvejîno ya, tay biqerî ya. Tamam ya, ma qîrin, sorun yok. Tay biqerî, vengê ma rind bijiro kamera. Xo bide naskerdene, namê mi Şêmus Koca, ez Diyarbakır Çermik, Şeyhanede köyünden. He. Zazakî namê ci, Zazakî çi? Namê ci Şeyhane Dede. Onca aynı ya. Aynı yani, Zazakî. Ti qey hîn dest eşti pê xo? Ti axa wa çik a? Estağfurullah, estağfurullah. Ti hîn rehet kena ez vajî? Şehmus. Ha, Şehmus. He. Ha, rind a, rind a. Zaten 2004 ez ameya tîya. 2004, yani 2004 de ti ama tîya. 2004 işte. Çi kar gurena tîya? Ez o tîya çanta ayakkabı. Çanta ayakkabı. Dukan ma girwenê. İşte 2005 ez jewjîya, min de key xo ardî tîya. 2005 de zewejîya, yani 2005 de. 2005 ez jewjîya, 9 serrî işte, ez o 8 serrî tîya jewjîya ya. Di qeçê mi estê, di lajî. Allah to rê virdo. Allah to ra razî bo. Virdî. Jew o işte şino ilkokul 1, 6 serre o, o jew zî 3 serre o. Allah keder ci medero ma vajîme. Allah to ra razî bo. Amîn. Peki bira Şehmus. Ez wazen pers kerî. Alanya ma rê tay Alanya, dereqa Alanya ser qesî bike. Alanya senî memleket a, cîranê xo, ma vajîme şarê xo senîn o, tîya ra kam êno derbaz beno, vaj. Tîya Alanya de geçimê ma genellikle turizm a. Ma zaten amnanî Mayıs falan start keno çi, îşê ma Kasım falan qedîyeno. Ma 6 mengî boyunca işte turizm ma, safaq saat 9 10 yem, heta saat 1 2 ma îtya de. Bol zaten çevrê ma Zazay ma, Kirdasî. Zazay ma tîya bol ê? Estê, yani çorşmê 2000. Çand hezar Zazay? 2500, 2000 arası de estê. 2500, maşallah, nîyadoxê ma delal şima zî vînen, Şehmus va ke tîya de Alanya de, sade Alanya de 2500 Zazay estê. Tabii, çoğunluk yine Adıyaman Gerger o. Adıyaman Gerger. He, ma vajîme Gergerij tîya işgal kerdo yani. Aynen winî yo. Yani geçîna zî Gergerij zaten bol ci çîya, çanta ayakkabıya uğraşmış benê. Yani az bir qismê ci zî butike uğraşmış beno. Tabii deri sektörü zî ma de esto. Peki ma vajîme ê ke dukana de gurîyenê, yani tekstil işi kenê, çanta ayakkabı kenê. Ê ma vajîme dukan, dukanê xo ê yan zî dukan kirê? Yani bol ci kira yê. Peki, çima ser. Çimê to weşî be. Ti ê kameraman nas kena? Abi o bize programê kerd, Aksaray kamera, millet ke azizliğine uğradı yani. Millet se kerd? Valla la merdek bi şok yani, birden buz kesildi. Buz kesildi. Ti vana ke yani nika oncî afate vejeno, oncî tîya îta kî. Zaten sifte uyarmış ki adam, bak kameranın azizliğine uğratma bizi yani. Peki, çima ser. Çimê to weşî. Şehmus, tîya ra mesajê xo vana nîyadoxanê ma rê, ê ke ma sêr kenê. Abi, ez öncelikle TRT 6 teşekkür kena. No program de ona düzenlemiş kerdo. Na Dimlîya ma, Zaza ma, yani her taraf. Weşê to şono? Bol weş şino. Teşekkür kena. Allah şima ra razî bo. Allah to ra zî razî bo. Bir de öncelikle tîya ra ez welatê xo rê dewa. Öncelikle nîyo, Şehmus, verende vace, verende. Verende ez Şêxan Deda, zaten ma pêro jew yani eşîr o. Pêro ma vanê Deda, pêro zaten dedî, dezayê. Girdanê ci lewna ra dest de pêna ci rê selamî kena, halê ci pers kena. Ondan sonra zaten zon bizi savaş, yani ma kendi halimizde, ma gurê xeftîyem, îş û gücdê xo. Peki, Allah kar gurê şima raşt bero, ez kî xatirê xo wazen. Biman weşîye de, sar çimê to weş bê. Birayê ma îta se keno, xo nas kerdene do. Roza sima xêr bo. Namê mi Hacı Bayram Acar. Çima ser, sarî ser. Kılık köyü. Kamcî het de vî, vajîme? TRT 6 rê bol teşekkür kena. Ziwanê ma aydınlanmış kena, dewanê ma geyrena, kulturê ma taqîb kena. Ci rê bol teşekkür kena, ekip da ci rê. Allah razî bo. Ma kî TRT 6 ver ra sima rê weşîye wazeme. Allah sima de bo. Allah sima ra razî bo. Sağ ol, teşekkür kena. De sima wina taqîb kerdê, uca ra heta tîya, sima sinê heta Marmaris, Îstanbul, Adıyaman, Diyarbakır, cayê nêverdanê, vor bo, yaxer bo, sima heme ca geyrenê. Sima ma dima geyrenê, yanî kulturê ma taqîb kenê, zazakîya ma. Allah pêxember sima ra razî bo. Sima ra jî. Nika na qesa to ra çi vejîyê ti zonena? Ez hên guman ken, hên zan ke ti kî eve fekê xo va, tima tim bername ma, programê ma sima şêr kenê. Ma tim, evet, Çiğdem Hanım, ma sima tim seyr keme. Allah to ra ma to çok tebrîk keme. Allah razî bo. Ti vana memleketê xo ra sima qanc çi ameyî tîya? Ez hên pers ken, çinay rê sima ame tîya? Ma memleketê xo ra, ma, yanî memleketê xo ra qandê girwînayîşî ameyîm tîya. Tim û tim zî ma, yanî çimê ma tim memleketê ma yo yo. Ma tim qayîl misim memleketê xo. Yalnız çixa, yanî ma zek tîya girwênê diye, ma tîya manenê. May pî ma fina memleket manenê. Çirin, memleketê rê. Memleketê xo ma tim taqîb kenê, evet. Ma çiqa ke tîyarîme, onca zerê ma tim uca de, evet, zerê ma tim memleket de yo. Yanî ma tim û tim zerê ma memleket de, evet, doğru vano. Zewmbî zî, tîya zî ma pêro, îşte, merdimê xo, dewicê xo, ma anê xo het îşte, ma tîya çalıştırmış kenê diyelim, ma ci rê dukan akenî. Zimistanî se kenê sima? Ma zimistanî îşte xo rê tîya yem pêser roşemi, yem dukanê xo akemi. Ondan sonra cayê, mesela, toplantî ma, ma xo rê sinî uca roşenî. Çi weş. Yanî pîya sohbet kem. Çirin. Dukanê tu yo, ti dukandar a, çand hebî merdem leyê to de girwênê? Mi het panc tenî girwênê. Panc tenî girwênê. Î kot ra yê? Zazayê ma yê an jî yabancî? Zazayê ma estê. Pêro zazayê ma yê, tek zew tenê yabancî yo. Yanî bînî pêro zazayê. Vana ke hay hetê ma de ferq çin o, însan bo, ma rê ferq çin o, ma rê ferq çin o. Yanî tîya ra zî esto, Alanyayî zî estê, zazayê ma zî estê. Yanî ma do, doğru, ferq çin o yanî. Ma rê hiç ferq nêkeno. Ma rê yeter ki însan bo yanî. Însan bo. Ha, însan bo se ferq nêkeno yanî. Allah şerefê to var kero, Allah peyxamber sima ra Allah sima ra razî bo. Çiğdeme, endî to ra xatir wazena. Allah peyxamber. Vatena to ke esta, vatena xo peyêne bike, ez şêrî. Ez a kena, ma rê pêrdê xo rê selamî kena. Vaze. Dew de, dezayandê xo rê. Ondan sonra akrabayê mi kotî esta hemna rê selamî kena. Ci rê teşekkür kena. Nika ma izlemiş kenê se. Heya, ma yeme dewe, yê ke suku der ê, yê ke dugelu der ê, sima vînenê, nafa ke ameyme, suk derîme, yê ke dewe der ê, sukuj vînenê, ala yî çi hal der ê, sima ke eve çimunê xo vînenê. Wes û war be, Allah razî be, Allah to ra razî bo. Bimane weşîye de. Sağ olasın. Bernameyê ma berdewam keno, kot de, Antalya de, hetê Alanya derîme. Nika lewê ma de oncîya yew dewij esto. Ma ê nas bikerîme sifte. Nameyê mi Ramazan Alak o. Ramazan Alak. Gerger Averag ra ya. Gerek, Gerger Averag. Ma di hefte avê Averag de. Şima Averag bandê ma verd bî. He, ma şima ma ke ser bol weş bi. Bê, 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 hele bê, bê lê mi. Qaytî, no qeyde se weş o, hînî yo. Ma di hefte avê dewa şima de bîme. Verê keyê şima de ma program ont. Ti kî tîya ra no program sêr kerd. Dewa xo, keyê xo, miletê xo, şarê xo, dewijê xo dî. Nika kî ama mileto, ê kî to vînenê. Ha, no dereq de se vana, vaj. Ramazan. Ez tîya ra se vaca, ma tîya Alanya de girweyênê. 15 serr o tîya de ya. 15 serrî yo tîya der a? 15 serrî tîya Alanya de ya. Turizm de gurweyim îşte, dukanê ma esto. Allah xêr kero. Allah razı olsun. Înşallah ma vajîme kar gure rind o. Çok şükür îdare beno. Îdare beno. Tîya ra memleket rê selam kem. Selam kena. O wextê selam yo. Ne hala ma tayê qesê bikerim, tayê bikem. Bu muculî bikerim. Nika pey ma de yew keye aseno. Xo meçarne, xo meçarne. Ti cayê xo de vinde. Keye aseno. No keye ez vajî keyeyê kan o. Hinî yo, verênde amo viraştene. No keye verî tîya viraşto, wêrê nê dukanan ma yo. Verê nê dukana viraşto. Tîya mende, keye mendo. Keye mendo. Hindana tay durumê ci bîyo wes seke, banê weşî viraştê, tîya ra şîyê zeke. Nika şîyê. No, yanî cana de yê. Peki nika tal o no keye? Tîya restoran olarak kullanmış beno. Restoran o. Ama ma vajîme nika bîyo tarîhî eser. Tarîhî eser, tarîhî eser. Bo o dîne o koşe de estê. Alanya de ma vajîme zaf bol estê. Estê, bol ê, nê keye ra bol ê. Qalay de estê. Qalay de estê. Tîya no cor de estê. Peki, teras de. Ramazan, ma vajîme şarê Alanya şima ra, Zazaya ra memnun ê? Newe memnun, newe ma, yanî pê, newe memnun. Verî, verênde? Nê, verî winî nêbi, verî ma ra hes nêkerdê. Newe çok şükür hes kenê. Qey hes nêkerdine, ez vajî herhalde guman ken nas nêkerdine coka. Coy ra. Eke tayê zaman wext ke verd ra şima jumîn şinasna, înî yo? Îşte fam kerd senînî, doğu taraf merdimê ci senînî. Rindeya ci fam ke, newe ma ra hes kenê. Nika şima ra bol hes kenê, nîyo? E, newe hes kenê. Nika şima nîya tepişêne qe nêverdanê, nê? Nê, nêverdanê. Ramazan, ha, nika vatena xo vaje, selamanê xo vaje, vatena xo, se vana? Welat may mi esta, pî min o tîya de yo. Êna rê selamî keme. Ma kî selam keme. Hal hatirê ci pers kenê. Almanya dedê mi esto. He. Birayê mi esto, Mîtat, şima selamî kerdî bî ci rê. Ê rê selamî keme. Zewbî taba vatiş. Tamam, kerd tamam. Peki, ez kî xatirê xo wazen. Allah kar gurê şima raşt bero. Tim o tim weşîye de. Sifteyêne nas bikerime, destê xo bideme, ti kam a? Namê mi Nurettin o. Nurettin. Ez Adiyaman Gerger ra ya. Çima ser, sarî ser, kamcî dewe ra? Qilik ra. Qilik ra wa. He. Çi weş. Xêr ama ti jî? Xêr ama, şima zî xeyr ameyê. Ez Diyarbakir ra, Çermugij a. Ti kî Çermugij a. He. Jû Adiyaman ra o, Gergeriz o, jû jî Çermugij o. Namê xo mi rê vaze. Namê mi Heqî yo. Heqî, çima ser, sarî ser. Nika ez sima ra se vajî, sima ame dewa xo, ti Adiyaman ra ama, Heqî jî Çermug ra, Diyarbekir Çermug ra amo tîya, sima tîya se kenê? Ma tîya dukanê mi esto. Alanya de dukanê to esto. Pisal û çantayî. Çinay serê? Pisal û çantayî. Çanta esta. Çente cînû keyno, camêrdo? Keyn cinîyan o. Yê camêrdû çin o? Cinîyan çin o. Şansê camêrdû çin a yanî, ti hên vana. Nê, çin o mi de. Cinî rê her çî bol o ama camêrdû rê çî çin o. Nê, camêrdû çin, camêrdû pistalî estê. Postalî estê. Îne rê bes o, boş ver vajîme, boş ver. Ti se kena? Ê ma zî tîya dukanê ma esto, çinay ser o. Ê ma, çinay ser o, yê sima. Ê ma hemê camêrdan hemê cinîyan pêrin estê. Qeça daîre. Ma tewerte ra. Ê ma pêrin rê. Ê îşte utanê. Sima onca kî. Ê ma pistalî estê camêrdan. Ama yê ewk nêkerde, nîyade. Yîne hurdê to ardê têlewe. Hem yê çina cinû rosene, hem jî çina camêrdû rosene. Çi weş, çi rind. Sima nêkerdo. Sima rind kerdo. Camêrd çantayî nêgênê. Çina nêgênê? Çina gên, çantayî nêgên. Ya xo, ê jî erzenê hermê xo ser. Ma, hên nîyo, Heqî? Winî, winî, doğru yo, doğru. Kar çitur derbaz beno îta turizm bölgesi, hên vajîme? Kar şukr, Allahî rê şukr. Yanî normal îdare keno, ama geçimê ma beno. Cayê sima o, an jî ti gurîna? Cayê ma o, cayê ma. Yê to jî dukanê to yo. Çi weş, sima tede aîlê xo ardo tîya? Ew tîya de, ma tîya roşen. Tîya roşen. He. Dewe de kes nêmendo? Dewe de kes nêmendo. Di tayê way mi estê, kes çin o ende. Di way uza rê? He. Yê rind, yê rind. Allah yîne de vo. Amîn. Wayêne sima dewe ra mevejîyê. To rê honde qese van sima rê. Nika nîyade. Nî uza ra vejîya, ame. Seke ma vejîyame tîya. Nêkenê sima. Weşî dewê ma, ma se keme? Bîrîya dewe nêkenê sima. Ma yê keme. He. Eke ma yê zimistanî sim uca yeme. Zimistanî sana, ê rind. Ez êndî sima ra xatir wazen. Mi va ke gencê ma, xortê ma, ciwanê ma çi wazenê, se vanê, vaze ez şêrî. Ha, se vajî? Qedîya? Allah sima ra razî bo yanî. Allah sima ra jî razî bo. Sima rê sitar bo, boka Allah yê sima. Bimanê weşîye de. Amîn. Memduh. Efendim. O çiço destê to de? No telefon o. Hala bide mi. Bide to. No telefon. Senî telefon o? Normal telefon o. Hala mîkrofon bijê. Mi girot. No telefon ti koyt ra hêrna? No mi tîya girot. He, tîya girot. He. Çand pere da? No 700 mi girot. Rind onceno hala ez to. He, onceno. Ha. Mi rind ont. He. Nika ma telefon tabî ca de ronîme. He, ma qesê xo bikerîme, nîyo? Mi va ke Memduh, Memduh xo bido naskerdene seba nîyadoxanê ma rê. He. Kam o Memduh, ma nas bikerîme? Valla mende ez Avereng ra ame. Avereng ra. He, tamam. Ma tîya dukanê ma esto. He. Çanta îşî yo. Ti kî tîya ma vajîme dukandar a, esnaf a. He, çand serr o tîya der a? Tîya 4 serr o ez tîya de. 4 serr a. He. Pekî çand serrî ya ti? Ez 20 serre ya. 20 serre ya. He. Şî eskerî ama? Eskerî hala ma nêsîm. Çi wext şona? Ma de qismet bo sim înşallah. Qismet bo şona. He. Xeyrîye ser ama herhalde nêzdî yo îndî yanî. Nêzdî, nêzdî, evet. Linga xo ke payê 20 kerd, îndî wextê eskerî yo. Tabî. Pekî meraq kena yanî eskerî eceb senê derbaz beno, ti danê kotî, kotî eskerî kena? Nê, mi rê ferq nêkeno. Kotî bibo, a do vatan görevî ya do bibo. Allah şerefê to var kero. Yanî mi to, Memduh vano ke mi birişnê kotî, uca mi rê weş o, welatê min o, hînî yo, memleketê min o, ez uca şona görevê xo. Doğru. Ebe haştî, ebe weşîye kena, tamam. Reyna en karê xo ser. Sağ selamet. Sağ selamet ena karê xo ser. Canê to weş bo ma vajîme. Allah razî bo. Pekî ma vajîme, zewaj esto? Zewaj na çin yo. Çin o. Pekî nîşanlî mişanlî? Esta. Esta. Allah xêr kero ma vajîme. Allah razî bo. Xeyrîye ser. Allah muradê şima bikero. Allah razî bo. Şima biresno pê. Allah razî bo. Pekî Memduh, welat de, memleket de, dew de kesê to esto? Memleket may mi esta, biray mi estê. Ewnî yanî akrabayî bol pêro xo ra. Ti şona yena uca? Ez şona yena. Zimistanî sim yem. Amnanî ma nêsem. Zimistan şona, aşme, di aşm manena yena. Yanî di mengî falan manem, fina yem. Pekî telefon memleket kena? Tabî canım, telefon nawa ma. Telefon mi va ya, nika ame mi vîrî. Na qesê gerek ez pers bikerî. Ti 20 serr o genc ama onca êno to vîrî. Wextê verên de miletî, şarî ma vajîme jumîn de se malumat guretêne? Wextê mi, yanî wextê verî yanî. Verî yanî mi vîrî sek ma vajim dewda ma ra qayîxa sîm cana mesela veynda, dedanê ma veynda Almanya ra. Ma sê cana de uca saetê, di saetê pawitê, îna veyndayê, mesela ma arda xo ya, pê de xo ya qisey kerê, ma ameyê peyser. He, pekî, no êno to vîrî, ano? Ha, telefon mu? Mektube, mektube. Zamanê verê mektube bî, êno, miletî jumîn rê mektub ruşnêne. Xeberê ebe mektubî jumîn rê guretêne. Tabî canım. Ara dime telgraf vejîya, ara dime telefon, ara dime televîzyon vejîya, nafa kî îndî kamera esta. De hadê, selamê xo vana maya xo rê, birayanê xo rê, dedanê xo rê, to vînenê. Dewra kam esta, mi rê silamî vana. Lewnana marda xo dest a. Pêrona rê silamî kena. Çima ser, weş û war be. Sima ra zî Allah razî bo, sima yanî ona. Şima ra kî Allah razî bo, bimanê weşîye de zî. Allah razî bo. Xatir be to, bira delal. Îbrahîm, ez nîya qarşîyê nîyadoxê xo de kî selamnê xo to dîne. Xeyr amê. Allah razî bo. Ti ma dawet kerd, silayîye kerd, ma ameyme tîya. Weş a, se kena? Rind o, wallahî, sima se kenê, dîn de? Allah razî bo, ma jî rind îme. Çi esto, çi çin o? Wallahî se... Xo ser o qesey bike Îbrahîm. Wallahî se ke ma îşte. Îbrahîm kam o? Îbrahîm Adiyaman Gerger. Averak dew ra îşte. Ma eno ke tîya îşte gurweyem. Çi îşê Îbrahîm tîya esto Alanya de? Çira dewe ra vejîyo amo tîya? Wey dew ma se kem, dew karê çin o îşte. Ma çantayê çî kem yanî. Çantayê çî de gurweyem. Îbrahîm, ti toa wende nêwende mekteb? Mi hetan heşt wend. Yatılı, evet, Gerger ma. Yatılı wende. Evet. Tayê o waxt to de çi qesey bikerîme? Tayê yatılı ser o qesey bikerîme. Yatılı de sima çi dê, çi se kerdêne, çitur wendêne sima? Wala yatılı ser o, yanî ma xo nêwend esasî, yanî doğru vacim. Ma yanî Gerger de wend. Bol weşê şima nêşî ez vajî. Evet, yatılı tabî. Yanî ma hemin çinê bi. Servîs çinê bi. Ma ameyî Alanya îşte, heşt ma qedîna, ma ameyî no ke çantayê çî. Kam to rê vake ke Îbrahîm dewe ca verde, welatê xo, hardê xo ca verde bi Alanya? Kam venga to da? Wallahî abîyan mi va, va bêr ma. Birayê to to rê va. Evet. Rind kerd, xirab kerd? Ya rind kerd, yanî dew zî ma karî nêkem. Yanî rind kerd, doğruya vacim. Rind kerd. He. Nika canê sima wes o, karê sima, gurweyê sima hurênd der o. Çok şükür. Mo pîyê to kotî yo? Ma pî min tiya de, pî min tiya de yo. Pîyê to tîya ro? Evet. Bê tîya, bê tîya, bê. Ti jî bê, ti jî bê. Ti jî bê, ti jî bê. Bê. Nê no, şermoko, pîyê ci nêame leyê ma. Pî min no ke îşte İzmir de rahmetî, akrama bi rahmetî. Uca ra îşte ame tîya Alanya. Allah şêro. No ke tatîl, no ke ame îşte hefte te, hefte tîya tatîl keno. Tatîl keno. Ma moa to çiray rê tey nîyardo? La ma. Yajnîya mi kuya? Ma. Çira uza de ca verda? Ma ci ora to qisey kerdin. Nîyade ha, nîyade vano ke mi yajnîye welat de ca verdo, eve xo ke amo fetelîno tatîl keno. To ra marda min a qisey kerdin, a vat îşte sîya İzmir, Alanya, a may min a îşte. Ez moa to rê îta ra honde dest kowu selam rusnen, lew nan aye dest ra hên vajî, to de kî qesey nêken. Ti waa mi nîyajnîya mi tey nîyarda. Tamam. Îbrahîm, ez êndî to ra xatir wazen, misade wazen. Ti jî moa xo rê selam vaze. Avêrak rê selam birusne bao. Ez tîya ra avêrak rê hemnar selam kena, marda xo rê, yengeda xo rê, dayikda xo rê. Kotî aqrabê ma estê ke hemnar selam kena. Pîyê xo rê selam merusne. Nê, nê, ora pîyo tîya de, ina selam gerek nêkeno. De haydi Îbrahîm, Allah to rê sitar bo. Celal, siftê to ra başlamış kerim ma, dest pê kerime. Sima se kenê dîncî? Ey, şima se kenê dîncî? Jû na qese herhalde ezberlemiş kerda, înî yo? Nê, nê. Sima xeyr amey. Allah razî bo. Sima xeyr amey. Xeyr mîyan de me. Sima se kenê dîncî? Allah razî bo. Celal, nika ma tîya kot derime, Parka Alanya derime, hînî yo? Tîya restoran to na sezon sozî sonîyo diye kero qapa. Ama zê park o tîya, weş o, bol o. Weş o, hewa weş o. Hewa weş o. Ti hona amnan nîyamo ama ti. Ya hewa germ o. Ermê kerdê rut yanî. To rê germ o. Germ, ma gencî. Celal kam o, xo bide naskerdene. Wellay ma Adıyaman ra, Gerger, Averagicî. Ma Averag ra. Yaw îta pêro Zazay Averag ra. Averagicî pêro yanî Adıyaman ra. Allah kemanîye îna medo ma. Allah razî bo. Ê Celal, heyat senîn o? Wendiş, wendiş esto, çin o? Wendiş çin o wellay, ma virada, ma amey turîzm, ma winî oras beme. Canê to weş bo. Înşallah karê to rind o. Allah razî bo, ma winî birar xo tego, abê tego. Allah xêr kero. Nê birayêk nas bikerime. Nameyê mi Osman o, şima xêr amey abê. Nîyade ti dîyo qeyde. Nameyê mi Osman o vano. Ti kot ra wa? Ez Vankuk ra ya, Adıyaman. Adıyaman. Bağlıyê Gerger o, nîyo? Bağlıyê Gerger o. Naw tezî jû dî ma, o ke Averag ra nîyo, naw tezî nîyo. Osman Vankuk ra. Îşte ma emser dukan. Çand serrî yo Osman? Ez 18 serre ya. 18 serrî yo. Zewaj esto? Zewaj çin o. Çin o, zewaj daha jewna mi ver esto. Ha, peki weştî esta? Îşte rind e, rahat e îşte. Vaştî esta, vaştî? Vaştî çin a. Çin a? Vaştî çin a. Wey, se çin a, tu cayê turîzm der e ya. Ya, vaştî di bado dîna roca benê ya, no tay hewa. Sezon abî. Sezon abî yo. Sezon abî yo, waştî bena. Her roje ez vacî jû waştîye degiş kena. Hînî ya? Waştî bol. Ti yakışıklı ya, maşallah. Eyvallah abi. Osman, dewe de to de kesî to esto? Kesî mi esto. Dedê mi estê, Adna de, Adıyaman de estê. Adînar tîya ra pêro hemir selam vana. Eyvallah abi. Peki ti çi kar kena tîya? Ez tîya dukanê ma esto, butîk o. Hemen tîya pey de yo îşte. Allah xêr kero. Şima ra vengê kamî weş o? Kamî rind weş kilam deyr vano? Vengê ney da. Vengê, ez nêzana vaja. Wellay. Vengê Celal weş o, nîyo? Yanî. Celal, mîkrofon bijê. Hadi. Ciwer baş. Ya vajî, se vana vajî. Baş. Ciwer şuş dêr vaj îşte, kancî. Saçlarından bir tel aldım. Haberin var mı? Yar yar, haberin var mı? Gözler kalbin aynasıdır. Yalan söyler mi? Yar yar, yalan söyler mi? Gözden ırak, dilden uzak. Ben seni sevmişem eyvah. Haberin var mı? Yar yar, haberin var mı? Yar yar, haberin var mı? Reyna, reyna, fina, fina, fina. Gözden uzak, dilden ırak. Ben seni sevmişem eyvah. Haberin var mı? Yar yar, haberin var mı? Yar yar. Haberin var mı? Weş û war be, Allah kemanîye vengê to medero. Allah razî bo. Ti tirkîye kî tay kerdê temîyan ama canê to weş bi, tawa nêbeno. He, ez xatirê xo wazen, mîkrofonê xo kî cên. Weşîya şima wazen. Allah kar gurê şima raşt ber. Ti selam kena ona? De hadi selamêk bike. Tîya ra Adıyaman gerê a virek ana da xo rê, yenge rê, abê de xo rê. Fatma, yenge Fatma, yenge ana, dayik, pêro. Almanya de abê mi esto, Mithat, ey rê selam kena, dayê mi, Îzmîr de abla esta. Amcayê mi. Bol nêqedênê. Tamam, pêro ni selam. Pêro ni selam kena. Hadi bê ma şîme hadi. Aynen. Kameraman to rê se va? Taba nêva, vanê. Kameraman çîyê nêva? Nê, çîyê nêvanê. Taba berê dukan, vanê ma tîya de bancê. Dukan nêonte? Nêant. Ni kameraman Erkut, Vahdet. Sima çira dukanê apê mi nêonte, ha? Tamam, va bado bêrê bancê la. Bado. Tamam, bado bêrê bancê, ha? Ha, tamam. Ha, sima îşî yapê fam kerd. Tamam, tamam. Ha, sare o saneno ra. Roza to xêr bo. Se kena, wes a? Sağ ol, sağ ol, Allah razı olsun. Ti rehet o, dinc a? Allah razî bo, ma weşîya sima wazeme. Namê xo vaze, xo bide naskerdene. Allah razî bo, naskerdene. Namê xo vaze. Ramazan, namê mi Ramazan o. Ramazan o. Apê mi Ramazan, kot ra wo? Adıyaman, Gerger, Qilik. Qilik ra yê mi. Qilik ra wa. Tirkî de se vanê? Tirkî de vanê se? Geçitli köyü. Geçitli köyü. Geçitli, ha. Geçitli köyü. Ha, çi işê to îta esta? Dewa ma aw bin menda. Aw bin de menda. Ta Avrek şiya ya. Avrek mizray ma ya. Avrek mahlay ma be. Merkez aw bin mend. Merkez aw bin mend. Zew bano mîyan de asono aw mîyan. Sima apo Ramazan, sima o siro dewe ra vejîyayî? Tabî, aw bin mend ma vejîyayî. Ma amey Adıyaman, hîrê çar serrî Adıyaman mendîme. Tepîya ameyîm tîya, îşte tîya zî 16, 17 serrî ma tîya de. 17, 16 serrî. O, maşallah, xeylê wext. Awa to ra ma de tîya de. Bonê sima ke, hardê sima ke, keyê sima ke binê awe de mende. Sima goçê xo guret, keyê xo bar kerd. O siro sima se kerd? O sira ma perê xo girotî, erda rê, bana rê ma weristî. Ma weristî, da ameyî nê peran, her kes xo rê ca îşî kerd. Her ca, her guju cayê de îşê kerd. Sima çi îş kerd tîya Alanya de? Ma ameyîm tîya ma dukan akerd. Ondan sonra kemer, cizdan, poştalî, no çî ma kerd. Nika? Newey ma dermont kenê, dermont. Dermont kenê sima. Ma newey dermont îşî kenê. Îmîtasyon nîyo? Ne, ma newe dermont îşî. Heqîqî derî o nîya? Tabî, tabî, heqîqî derî ma îşî. Heqîqî derî nêbo, nêgêno ke. Kes nêgêno? Heqîqî derî nêbo, nêgêno. Mişterîyê sima jêde kot ra yê? Mişterîyê ma newke Rûsya. Rûsya. Rûsya ra. Yanî ekserî her dewlet ra yenê de ekserî Rûsya ser o. Ekserî Rûsya. Tabî. Yê derî ra has kenê ez vajî. Tabî, tabî, Rûsya serd o ya. Serd o. Rûsya dewam serd o. Ay ra montanê kurka gênê. Kurk cênê sima ra? Tabî, tabî, tabî. Kurk estê sima de? Kurk esto, esto. Kurkê çinayê estê? Kurk çi ser vac esto. Çi ser vac esto. Babet, babet kurk esto. Babet, hemû babetî esta ti vana ya? Esto, esto. Kurkê lûye esta? Esto. Apo Ramazan, kurkê lûye esta? Ez vana esta da. Ma kurkê heş? Heme çî esto. Zirçeno. Derî çiçî vac esto. Çiçî biwajî sima de esta. Tabî derî olarak esto. Ê rind. Karê sima, girwê sima rind o, ez vajî. Allah rê şukur, Allah rê şukur. Allah rindîye bidero. Allah rindîye bidero. Ya Allah ma nêverdo yanî, ma muhtacî kesî nî yanî. O can sağlığı yanî. Amîn, amîn. Hala hala. Ya, mühim olan sağlığı yanî, pür sağlığı. Raştî kî hên, Allahî amro xêr însan do. Sağ ol, Allah razı olsun. Ez to ra êndî xatir biwajî. Allah razî ba. Tamam. Çîyê vana? Nê. Keşê çîyê nêvana. Mi rê çîyê vana? Ê goşdareyê ma kenê, hemna rê silamê ma estê. Çima ser, sarî ser. Ê ke ziwanê ma zanê, memleketê ma ra dewan goşdarî kenê, hemna rê silamê ma estê. Girdî, werdî, hemna rê silamê ma estê. Werdîya lewnana çima, girda lewnana dest a. Ez jî to rê weşîye wazen, bimane rindîye de. Sağ ol, Allah razı olsun. Allah to ra razî bo, tiya wina gêrena, milet min kena, qawuşmîşê pê kena ya. Allah to ra razî bo. Allah to ra zî razî bo. Hadi bimane weşîye de, xatirê to. Awa kon duwarnê ma doğru çin ya. Semedê başlık parası ra ti nêzewejîya. Abi kesin. Ben sana diyorum, bunlara girme ya. Ha, ma doğru aswat bo. Ti zaf derg a yanî. Ya, ma ta derg estê yanî. Ma herkes karên de doğru çin yo. Nana. Panc. Eşeği saldım çayıra, otlaya karnın doyura. Ana va rayek wa asfalt wa arkakanê ma doğru kirê. He. Şeş. TRT 6 çimê ma o. Eyvallah. Cîgerê ma o. Ada henda nişenê ser. Allah peyxamber şima razî. Allah peyxamber, apê mi ra kî razî. Aha mîkrofon, aha ez, aha ti, aha kamera. He, xeyr ameyê. Xeyr mendîme. Bijê xo dest, bijê xo dest. Xo rê mirdîya xo qisey bike. Vaz ti pers ke. Ez pers kerî. Ez Avîrag ra ya. Ha, çima ser, sarî ser. Adiyaman, Gerger, Avîrag, lacê muxtar ya. Lazê muxtar ya. He. Aha, muxtar kotî yo? O muxtar Îstanbul de yo. Estemol der o. Çi îşê ci uza esta? Dewijî uza nika çi hal der ê? Îşte îşê ci esto, şîyo uca. Selamî kena, hele unana desta. Bütün akraba da xo rê. Muxtar rê selam rusneme, muxtarê Averag. Ma ewtîya de, Alanya de maneme. Des serrê ma ewtîya de. Esnafîm. Esnafî yê sima jî. Nika miletê ma yê Zazayî, merdemê ma têde îta esnafên kenê, çina rosenê, çente rosenê, postalî rosenê, cizdanî rosenê, pê hemû çî rosenê. Doğru, ma ez heme çî rosen, bu çantey çî, heme îşte pêro, êk çantey rosenê, êk teksîl rosenê. Çi rind, çi weş. Karê sima, gurwê sima raşt şêro. Sima zî ameyî tîya, çok sağ ol, teşekkür kem sima ameyî tîya, milet ancenê, rind o, bol memnun bîme. Çok. Nika se bikerîme, dewijî vanê sima nêseno suk, domanê ma, qeçê ma kunê ra ma vîrî, merdemê ma kunê ra ma vîrî, ma kî mîkrofonê xo guret, kamera xo guret, ameyîme suk. Doğru yo, ma çok yani bol sewmiş mem. Sima sî dew, sinê dewan geyrenê, ma sêr keme. Bol memnun beme. He, winî îşte. Ma ti çira namê xo mi rê nêvana? Nameyê mi Bilal. Bilal Alaq. He, Bilal Alaq. Çima ser, sarî ser. Dewe de kes esto? Dewe de esto. May min esta, pî mi esto, birayê min esto. Selamî kena ci rê. Îne rê ma jî honde dest kowu selamno ho rusneme. Almanya birayê mi esto. Almanya de jî estê. Bol ya. Akrabayê ma hemî rê ci rê selamî kena. Dew de estê, Adana de estê, hemî rê selamî kena. Adana rê, dewe rê, Almanya rê, Fransa rê, Hollanda rê, Qers rê, Şêvaz rê, her ca rê ma selam rusna. Selamî kena hemî rê, halê ci pers kena. Jêde çira has kena? Çiyê werdî ra çira has kena? Tiya en ekserî muz o yanî eminê ci. Cayê muz Antalya o, hên vanê. Çikita o, çik o? Name eminê ci yanî muz o tiya de. Yanî, muz, eminê ci muz o. Tiya beno. Çi weş. Tiya beno canım. Ucuz o, kîloyê ci çiqaş yo? Kîloyê ci normal o yanî, 2 mîlyonî, 3 mîlyonî. Onca jî pahalı yo. Cayê ci îta o, onca jî pahalı. Tabii, tabii, aynı, aynı, ama aynı yanî. Aynı yo. Ama aynı. Ferqê ci çin o. Ez êndî to ra xatirê xo wazen, sima rê jî weşîye wazen. Allah pêxamber sima ra razî bo. Razî bo, çok teşekkür kena. Allah razî bo. Sağ ol, her kesî rê selam. Çima ser, sarî ser. Mîkrofonê mi dana mi? Deza. Vac. Xêr ama. Xeyrî mîyan de. Xo anya biçarne, anya biçarne, nê anya biçarne, ha, tu destê xo derg kerd. Merheba, xeyr ameyê. To rê jî merhaba. Merheba. Xeyr mîyan de me. Xeyrî mîyan de. Çitor a, weş a, se kena? Allah razî bo. Ganê to weş bo. Ti se kenî? Ti zî rahat o? Ganê to jî weş bo, ti kî weş be, Allah razî bo. Na saetî derî keme. Nika peynîya ma de asena, kela Alanya. Tiya Alanya ya. He, tiya Alanya ya. Ez wazen pers bikerî. Malumatê to na kela ser, ê merdimê ke verê, yanî verendî tiya qomê xo no ro, cuvîyê, yaşamiş bîyê. Ma rê tayê îna ser şikîna qal. Bilgîya mi o konu de çin ya. Ez, ma newa ameyîm tiya. Yanî verênî, verê ma tiya nêbîm de ma nêzam yanî tiya de qela kê hemina virazîyaya, kamî heta virazîyaya se. Ma ê bol bilgîya ma bol çin ya. Pers kerdo herhalde. Ha, ana xo biçarnime, he. Bilgîya ma o konu de bol çin ya yanî. Ez Adiyaman ra ameya. Çiqa ke esta çima ser. Adiyamanê tiya bol bol selam birişnime. Adiyaman rê hemna rê bol selamî kena, bütün mileta rê zî selamî kena. Nameyê mi Emer o. Tiya de ticareta ma ya uğraşmış beme. Çima ser. Çantey, postalî, deri, ma vajime tiya zaten Zazayê ma pêro çantey de, tekstil de pêro çantey o. Ma ci rê vame Ayakkabı vanê îşte ma van postal, yanî postalî. Kundurayî, hînî yo? Çapita ma uğraşmış ben îşte. Ma vajîme tîya karê çantaya, karê tekstîl pêro Zazaya gureto xo dest. Ey tîya verikê mesela diyelim di tenê Zazay ameyê tîya se, ê Zazayê bîna rê bîyê yardimcî, o hesaba pêro ameyê tîya yanî. Mileta ma pêro tayna ya, tayn bîya se pêro pê tepisto yanî. Her kes her kesî rê bîyo yardimcî, pêro ameyê tîya de bîyê çantecî yanî. Zewmbî başka meslek vacê ma yo kem se, tenya manenê. Yanî ke ci rê yardimcî nêbeno. Ay ra her kes îna rê bîyo mesela yardimcî, çantecî ay ra bîyê bolî yanî mesela tîya de. Allah dîna de bo ma vajîme. Amîn, amîn, amîn. Deza Ömer, pekî tîya sewbîna ma vajîme wextê şima se derbaz beno? Mesela tîya se kenê, şima Zazaya enê têwerte, têlewe se kenê, zamanê xo se derbaz kenê? Ma zamanê xo, zamanê ma tîya zimistanî ma ses mengî qapalî yo dukanê ma. Amnanî zî ma sifaqê saet 8 ra vicême. Hetana saet 1 de sew ma girweyeme yanî tîya de. Çimkî tîya turîzm o. Turîzm zî mecbur tê sifaqê vicênê hetana saet 1 de sew, 2 de sew misterîyana uğraşmış benê. Eya tepîya yenê, sandir ra kewnê, sifaqê werzenê yanî wade beno ke tê qeçê xo bîle nêvînenê, qeçê to hewn di maneno. Yanî minê tîyayî rehet aseno hema bol zor o, bol streslî yo yanî mesela. Heq qewete bido şima, Allah qewete bido. Amîn, amîn. Hemin rê bido. Deza Ömer, pekî tîya ra ma vajîme mesajê to ê nîyadoxanê ma rê, serkerdoxanê ma rê se vana, çi vana? Ez bütün mileta ma rê, yanî bütün miletî rê. Milet va se bütün mileta rê selamî kena. Yanî selam kelam eke wazena vaje. Selamî ez Adiyamanî rê, yanî sinasnayan de ma yê Adiyamanî rê, mileta ma rê, ê ke Îstanbul de manenê îna rê, ê ke Adna de manenê îna rê, pêruna rê selamî kena. Bütün dünya rê selamî kena. Önemli olan însanetey bu. Bütün însana rê. Şima ser weş û war be. Ez kî xatirê xo wazen to ra. Oxir bo sima rê, Allah sima ra razî bo. Sima hetana tîya amey, ma bol memnun bîme. Allah şima ra zî razî bo. Ma bol weştê ma si. Ma sima ra nê başarılî wazeme. Sima bütün dewa wadeyo geyrenê, özellikle kala rê. Kala ra nê himna pers kerê. Gencan taba nêmendo, kala ra nê çî pers. Oxir bo, Allah razî bo. Nîyadoxê ma yê delal, ewro kî resmê peynîya bernameyê xo ma. Seba şima rê ewro Alanya de gêrîyayîme. Ez îta ra Zazayanê ma rê yew mesaj wazen biruşnî. Eke kam ke linga xo kewta na mintiqa, hatan ke Alanya ra derbaz mebo, nêbeno. Îta zaf bol weş o. Ez zaf memnun bîya, zaf şa bîya. Ebe çimanê xo mi Alanya dî. Qedîya? Qedîya, qedîya. Hîla hîla berekela. Nê vajîme. Ya, ya. Hîla hîla berekela. Hîla hîla berekela. Cao de weş o kela. Mi ke hên va, ewro kî destevera ma honde ame, bimanê weşîye de, bimanê rindîye de, sima bavo ke Heqîye. Xatir be sima.